Waduciriye ingero kugira tubeho, ntiwadutaye watugumye hafi muvyeyi, ntituzibagira ibyiza wadukoreye. Watubaye hafi muvyeyi wacu mwiza, waraduciriye ingero kugira tubeho, ntiwadutaye watugumye hafi muvyeyi, ntituzibagira ibyiza wadukoreye. Niwigire, niwigire, wari intwari mu muryango, wari intore mu babanyi n'abagenzi, wari umunyamahoro ntiwashwana n'abantu, tuzi ko tuzohurira iwacu mw'ijuru. Ubwa mbere ngira mbanze ndabaramutse amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana niyo muri iki gihe dukeneye cyane, kuko niyo mahoro ashobora kuturemesha aho umutima uvyemera mugabo umubiri bikananirana. Dukeneye rero indemesho y'amahoro ava ku Mana. Ndagomba ndabashikirize iri jambo ryo kubaremesha, ndabaremesha kuko vy'ukuri nk'abantu b'Imana ni igihe co kurema, kuko biraboneka neza yuko ivyo turimwo ari integuro y'Imana. Ni integuro y'Imana kuko biraboneka mbere je ndabifate nk'uko ari nk'igitangaza. Mwiyumviriye iyo Uburundi buva, iyo twavuye, tuzi umutima abarundi twari dufise, uno munsi tugashikirwa n'ibi bintu, hanyuma igihugu kikaba gitekanye, abarundi bakaba batekanye hose, ukabona yuko turi koko abana bagize umuryango. Uwabonye kahise k'Uburundi ibi ntavyo yokumva. Nico gituma ari igihe co kurema. Tureme kuko umuvyeyi wacu ntiyadusize turi intano. Biraboneka yuko tubona ko tutari intano, biraboneka yuko koko turi umuryango, umuryango urimwo abana bakuze, abana bazi ikibi n'iciza, abana babona iyo babandanya baja. Kanatsinda wenyene yaratwirereye, araturera, adushira mu mutima w'ubuntu. Kare twari mu mutima w'ubukoko, aradushira mu mutima wo gukunda Imana kugira ngo tubone ubuntu, tugire urukundo rw'Imana. Wenyene rero yarose umwanya wo kudukuza, aradukuza mu ijambo ry'Imana, aradukuza mu bwenge, aradukuza mu buntu. Yarose rero umwanya wo kutugira abantu mu gihugu. Rero ubumwe wese muri iki gihe turimwo namenye yuko turi ku mbuga y'Imana kugira areme. Imana iri kumwe natwe kuko yaratwigishije guhamagara Imana, iraza mu Burundi. Ubu rero turi mu rugo rw'Imana n'Imana igwicungiye. Igihe twari tugitangura kubona Mutima Mweranda akatuzamwo, twavuga tuti Imana tuyihaye ikibanza ca mbere. Ico gihe ntitwari bwabone, mugabo tumaze kugira iryo sezerano. Twese twarabonye kandi Imana yaciye yizira. Igituma ndababwira nti uno munsi ntimwihebure, ni uko jewe nk'uwo twagendanye tugashyira ikibanza cya mbere Imana, tukavuga tuti ubu Imana niyo kizigenza mu byo dukora byose, twari kumwe ndicabona. Uno munsi ndavye aho tugeze, ndashobora kuvuga nti guhera uwo munsi Imana yaciye itangura urugendo yonyene, iba ari rwigirira, iradushira imbere uwuturongora ari we muvyeyi wacu, iramushira imbere kugira ngo Uburundi bukire. Biboneka neza uno munsi ko Imana yavuze iti wewe uzofata uru rugendo, ugire ibi, ugire n'ibi, ugire n'ibi, hanyuma ubihejeje uzoheza wewe uca utaha, uzosiga kandi n'usigara arabikora. Aha ntitwokwirirwa turakekeranya, je ndashobora kwemeza yuko vyose vyabaye n'ubugombe bw'Imana. Yarabiteguye yonyene, iravuga iti urugendo ruraheze, nimwaba mubibona neza, n'utahora abona nabone, kuko yararose umwanya wenyene wo kudusezera. Ivyo bintu ntaho vyari bwigere biba. Abarundi barabona yuko atabasize bari imfuvyi, arabashikiriza abarongozi bashasha, ati ngaba, arabaremesha, arabasaba Abarundi kwizera abarongozi bashasha batowe kugira ngo bagume baremye. Ko turabo mu Mana, tugume twibuka na Yezu mu kuva ku isi yarabona yuko bazosigara mu kajembegete. Ubwa mbere aratora umukuru w'abatumwa bari kumwe, aratora Petero, ati wewe ragira intama zanje. Yaravuga akavuga mu migani gushika bataka kumubaza bati mbega none ugira ujehe? Muribuka ko hari n'abamubajije ngo none ubu ntihugira ubogore ingoma ya sokuru Burahimu? Ntavyo bamenya, na twebwe niko vyabaye. Yaratubwira atubwira, mugabo ntavyo twamenya. Ariko igikuru tuguma twibuka nuko ntiyahengeshanya kuremesha Abarundi, ababwira ati ntacyo turi Imana itatugize, ntacyo dufise Imana itaduhaye. Nuvuga twese turi Imana. Yezu nawe nyene igihe yariko arategura kugenda yaravuze ati sindabasize mwenyene, nzobarungikira umuhoza, mutima mweranda. Na twebwe muri iki gihe niwe ariko aratuma tuguma turemye. Iyo tutahamagara Imana, umwe wese ari mu kajembege tavuga ati tuva he tujahe. Nico gituma ibi ndababwira yuko ivyo turimwo n'ubugombe bw'Imana. Ari ubugombe bw'Imana rero ntidushobora kubiharira, kuko dusomye no mu ijambo ry'Imana muribuka Paul ariko arabwira Abanyaroma ati nta n'umwe muri twebwe ariho kubwiwe, kandi nta n'umwe apfa kubwiwe. Turiho tutabaho, turiho tubaho kubw'Umukama, niyo dupfuye dupfa kubw'Umukama. Tubaho rero canke dupfa tuguma turi Umukama. Murumva yuko uno munsi ari uwapfuye ari uwuriho, twese turabo Umukama, kubera we tuguma turi kumwe. Aha twebwe tubona dufise amaganya kubw'umubiri, ariko ni igihe cyo gusenga cyane kugira ngo ntitugwe mu nyoshambi. Uno munsi turi kumwe n'umuvyeyi wacu kubw'Imana. Imana nidufata, kuko ni Imana y'abariho, ni Imana y'abayitavye. Jewe ndarema cyane ko turi kumwe, kuko muribuka tuze turafatira ku bimenyetso bimwe bimwe. Yezu igihe Yajana na Yohani na Petero gusenga ku musozi. Murazi ko Musa na Eliya bamwiyeretse barababona. Murumva ko Musa ari mu ijuru kandi Imana iramutuma. Natwe Musa wacu, muravye ivyiza yakoze, umuvyeyi wacu, ku vyiza yakoreye i Burundi, akadushira mu Mana, akatwigisha Imana gushikaho Imana izi Burundi, uno munsi bari kumwe. Ejo muzobona ari we Imana ituma kuza kuturemesha. Nico gituma ntihagire umuntu amukurikiza amarira, ntihagire umuntu amukurikiza amajambo mabi. Iki gihe nababwiye ni igihe c'amageragezwa, ni igihe c'ibigeragezo, kubera shetani bibona imitima yoroshe itangura kuyikoreramwo. Nihajya mwumva amajambo menshi kugira ngo akunde ayo majambo adutuntuze, duhave duta Imana tuje muri shetani. Umuntu wese mwumva ariko avuga amajambo mabi, mumenye yuko nushaka ko dutirimuka tuve muri ca kibuga c'Imana tuje mu nzira ya shetani. Aho iki gihe niho shetani ikora cyane, kuko irarondera ingene twocanamwo. Erega muramenya yuko Imana iyo tutayihamagara ntituba turagira n'umutima wo gukundana w'ubuntu. Mugabo mumenye ko shetani ikorera mu bantu nk'uko n'Imana ikorera mu bantu. Ahari shetani, ahari Imana, na shetani niho ikikorera. Nico gituma hariho abantu bagenzwa na shetani uno munsi bashaka yuko dusubiranamwo, bavuga ati mbega ntibosubiranamwo kumenga ibihe vyari bigeze. Mugabo ndababwire, musenge cyane kugira ngo tubaneshe. Umuntu wese mwumva ariko avuga nabi, camubwira muti we shetani yagufashe, tugusengere. Ntimumwishure ngo muje mu rugendo rwiwe, kuko iyo shetani yo bibakweze mukaja ku kibuga cayo, kandi mugiye ku kibuga cayo kugira mukiveko vyo bagora. Uwo mwumva wese ariko azana ikintu gishobora gutuma ducanamwo, nimuce muvuga muti mva hampande wa shetani we, wewe uri uwo gusengerwa. Mugabo ugatangura kumwishura birabagora. Musengere, musengere muri ibi bihe turimo, n'ibihe vyo gusenga cyane. Twebwe rero, yego nivyo, umuntu ashobora kuvuga ati none ko Imana turi kumwe, Imana yadutungiye umuvyeyi akaturongora akatujana, none kubera iki Imana yavyemeye? Aho naho nyene nagira ndabaremeshe abavuga ati kubera iki Imana yavyemeye. Kugira ngo umuntu areme nabanze yiyumvire. Mu ijambo ry'Imana harongera hakatubwira mu Baroma bati mbega none icabumbwe cobwira umubumvyi ngo kwa mbumvyi uko? Hari uharira n'uwumuha. Aho tuvyumve yuko Imana aha ni mu murima wayo, aha kw'isi ni mu muzabibu w'Imana. Dutegerezwa kumenya yuko twebwe ni twebwe turi biterwa. Ye muribukana Yezu abonye abashaka kwiga ijambo ry'Imana ari benshi cyane, mugabo abigisha ari bake, yavuze ati ivyimburwa ni vyinshi mugabo abakozi ni bake. Vyerekana ko twebwe turi ivyimburwa. None mwebwe iwanyu ko murima mugatera mukimbura mugasoroma, ibiterwa birigira bivuga ngo mbe ni kubera iki nsoroma? None ni kubera iki twebwe dushaka kubwira nyene umurima ko adakwiye gusoroma mu murima wiwe? Ahubwo ico twokwitegura nuko muri uwo murima twoba imbuto nziza, kugira aje gusoroma ntube igikumbi. Iki ni igihe cyo kwigishanya, ntitube ibikumbi, tube abantu beza. Ahandi hoho nyene umurima asoromera ahashakira. Tugume turemye, kuko ibi vyose ntaho vyari bwashike mu Burundi, aho twese duhurira hamwe turi amadini yose tukumva ko turi mu Mana. Ibi nivyo rero bituremesha, tugume tuvuga tuti. Imana niyo ikora ivyo ishaka. Iragi yadusigiye ni rinini cyane, rituremesha, kandi turigendeye nta na kimwe tuzoba. Ubwa mbere, murazi yuko Abarundi twari turimwe mu rwanko, twarankana, ariko aratugarukana mu mutima w'urukundo. Twaranka igihugu cyacu, aratugarukana mu mutima wo gukunda igihugu cyacu. Ntimuze mutangare n'ubundi mwumva bavuma igihugu cyacu kandi ari Abarundi. Ni bimwe nababwira, shetani igendera aho Imana iri. Nabo nyene bazokira, tubandanye kubasengera. Mugabo ubu Abarundi sinzi barakunda igihugu cyabo, ikimenyamenya murabona ibihe turimwo, mukabona yuko tuguma twibereye mu mahoro. Aha aka kayaga mubona, ntimugire ngo ni akayaga k'abana b'abantu, ni akayaga k'Imana, kuko ubu niyo yonyene iriko iratugaba twese, niyo ituremesha. Kandi yiba shetani, aha tuba turiho turajyana. Nico gituma muguma mutegereza gutegera ko turi mu Mana, kuko yiba shetani, aha twese tuba turiho turaryana, umwe avuga ngo mbega nje he, ngira iki? Mugabo kubera akayaga k'Imana twese turabona iyo tuja. Ivyo niwe yabiduhaye, ni ntoranwa yiwe. Kera none amatora ntihari umuriro, ca muraba tuva mu matora, hanyuma n'umuvyeyi yaratwungiye ubumwe agaca ashengera, tugaca dusigara dutekereje, tukabona yuko koko yadusigaranye kizigenza, ntituri imfuvyi. Nabibabwiye kuko vyose yasize abitubwiye. Abari bari Igitega barabizi. Igitega mbere novuga ko ari wo munsi yadusezera, nta muntu yoharira. Amajambo yavuze, nimusubire muyiyumvire, gushikaho anavuga ati aha turabimitse. Nukuva yarahejeje kuvuga ati jewe ndahejeje. Nimwamwibuka, hariho akajambo yavuze ngo mambo kwishe. Murasaba Imana muze tuze turaheza gutyo mu mutima mwiza, dusiga abana tubatunganije neza, bagasigara mu mwumvikano. Uno munsi rero twebwe no kuremeshanya cyane cyane, tuvuga tuti ntiduhave turenga ku iragi yaduhaye. Nivyo, kubaka ntibubaka ku munsi umwe, tuzoguma twubaka. Haratanguye Musa arubaka, arasiga Yosuwa, Yosuwa aragenda, Yosuwa nawe gutyo gutyo, biragenda biragenda, kandi hamwe baragwa ahandi bakavyuka. Ariko twe dusaba Imana tuze tugume ijambo ry'Imana. Je ndabaremesha, nababwira nti na jewe ari jewe yarose umwanya wo kusezera jenyene. Twe yadusezeye n'umuryango, araduhamagara ati nimuze ndabahezagire, turajana n'umupfasoni wanje, turajana, araduhezagira, aravuga ati, asaba Imana turiko turasenga, ati izi nguvu zari zindimwo nizibajemwo, nabo izari mu muryango wacu ntizibajemwo. Ababibonye bari baribuye barabibonye. Yambwiye ati nimuduge, kuko tugira dutangure campagne, ntituzi ko tuzosubira kubona. Kandi yabivuze uko nyene duhejeje gusenga, ngo kandi aha ngo ntituzosubira. Nanje kujya nama nivugira nti Imana niyo nkuru, nivugira gutyo nti Imana niyo nkuru. Mugo ubu niho menya ko yavuga ati la famille présidentielle na famille yiwanje aha turahejeje, turi kumwe twese gutya. Yarose umwanya, jewe nobabwira yuko yarose umwanya turayaga n'ingene igihugu twogitunganya ku ntambwe tugezeko. Nta kintu novuga ngo ndafise ico nari nsigaje kumubaza, vyose ndabifise mu ma notes, kuko ivyo nari kumubaza vyose narose umwanya. Twagize ama séances menshi cyane, menshi. Ntagire rero umuntu yo kwiyumvira ngo burya ngo hariho akantu kazohava kamusobagira gute. N'ijambo ry'Imana yantekere, yavuze ati wewe uzuga umugendera kuri ibi. Yarantekereye vuga ati uzuga umugendera kuri iri. Wamenga nyine ntituzosubira kubonana igihe tuzoba dutanga ubundi butegetsi. Murumva ndafise ivyo ngendera ko, ivyo yambwira ati ahangoye hari ngaha, aha twahakosora gutya. Muribuka n'ivyo yaguma avuga ati. Ndazi yuko hariho ingorane, sishaka kumuraga ingorane, hariho izo azosanga nahejeje. Agashyiraho umugwi urereka ibibi biriko bikorwa ubu aba mu ntwaro, kugira ngo koko hatangure uburongozi bushasha budagiye ku musenyi, buri ku mushinge. Murabona iyo komisiyo ntayo yahora ashyiraho ngo manda ziraheze, ndetse nibaza yuko nta bindi bihugu bizishyiraho. Mugabo agashyiraho bati turashyizeho umugwi w'inderetsi, kandi aba bantu bose bazokonona muri iki gihe bazohanwa. Harya yabituraze. Nico gituma ntihagire abantu bibaza ngo sihari, nihari. Abarundi rero twese nitureme, tugumye iragi ryiwe, igiragi ry'urukundo, gukundana. Abarundi twese dukundane, tubone yuko twese tugize umuryango umwe w'abavukanyi. Abaduteranya tuvuge tuti wewe turazura shetani irondera abacanamwo. Igihugu tugikunde, ntihagire umuntu n'umwe avuga ngo ubu rero ngo turabona. Murabona, muribuka ducira umugani ati ibihengeri mu ruhongore bitera imfyisi amero. Ubu hariho abaca bagira amero ati seromoma. Agira ndababwire dukunde igihugu cyacu, ntihagire umuntu n'umwe adusamburira umuryango wacu, kuko igihugu niyo mpetso yacu. Tureme rero, turemeshe n'abandi. Hariho n'abanyamahanga benshi nabo nyene usanga baracitse inkokora, babatelefona abantu ya shetani nababwirira akazi ibihuha vyinshi vyinshi cyane kugira ngo bace inkokora abantu. Hamwe uzo iyo tuba tutaraba Imana, bashaka ko dushika ku gihe uhusha umuntu yohenuka. Mugabe ibinyere nibiba ari byo bidukomeza, ahubwo hamwe azosanga naho yohenura tudahenuka, ahubwo naho yozana brende. Ibinyere nivyo bidukomeza. Erega ngo ingaburo y'uwemerana amageragezwa. Ibi tuza turavuga mu ijambo ry'Imana tubigendere, kuko uri mu ijambo ry'Imana ntacuba uri kumwe n'Imana, kandi Imana ibipanga uko bishaka. Twese muri bukiganuke yadutekereye, yaravuze, ibuka yatubwiye muri Yeremiya 33, yadutekereye atubwiye ati Imana niyibigira, niyibirema ikabikomeza. Niba ushaka gukomera rero, guma mu nzira y'Imana kandi ukurikije amategeko y'Imana yose. Si menshi, ntanagoye, kuko Imana yonyene yaratwibwiriye ati urakunda Umukama Imana yawe n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose, urakunda mugenzi wawe uko wikunda wewe nyene. Ivyo bishoboye bizoba biheze. None rero tumenye amategeko y'Imana, ivyagezwe tubigendere, ntiduje hirya canke hino, kuko tukaja hirya tuzaba twikwegeye umuvumo, shetani ca yinjira. Tugume ku murongo w'Imana nk'uko umuvyeyi wacu yaguma bitwigisha, hanyuma dukundane nk'uko twikunda. Aba bariko bararondera ibintu bizibura imitima y'abantu, barondera ibintu duhuha kugira bazibure imitima y'abantu, bajya ntiba bariko babigira neza. Gukunda mugenzi wawe nta kindi, uvuga uti ico udashaka ko uwundi akugirira nawe ntukigirire uwundi. Nta bindi bigoye. Kugira ukore ikintu ugikorera mugenzi wawe, banza urabe ko wewe uwo kikugirira kinezereye. Niwasanga uwo kukugirira kinezereye, nawe urakigirira mugenzi wawe. Mugo ubonye uwo kikugirira kibabaje, uraheza nawe wirinde wikorera mugenzi wawe, kuko kurya ubabara niko nawe ababara. Tugendere muri uwo mutima, tureke gukomeretsanya. Ibi bihe ni ibyo kuremeshanya, ni ibyo kuremeshanya, kandi ntitugende tugenda turarira. Rego nivyo, umutima urabishaka ko tuba abantu twumva ko turemye, mugabo umubiri birashoboka. Nico gituma umubiri rero iyo wase nawo dusenga Imana kugira ngo umutima ukomere, ukomeze n'umubiri. Ni kuri iyo ndemesho nagomba guhereza ko nguma nshimira cane cane Abarundi ko tuzi kwigumya, ko twamaze kugira umuryango, tukamenya ko turi kumwe twese, dufatane mu nda, twigumye. Ibindi vyose Imana niyo ibibona, ariko dukomeze gusenga, ntidutirigane gusenga, kuko urya mwanya uretse gusenga niwo mwanya connection hagati ya wewe n'Imana ibicitse. Imana rero ikurondeye muri réseau ikakubura, shetani nayo ikigutwara. Nico gituma mukomeze gusenga, gusenga cyane, kugira ngo tugumane connexion n'Imana. Murakoze, Imana ibahezagire.